To tangte puthot non ilitum kachinghon Karbi Cultural Society President akehai dak Kro Sanghong si dolo. Lasi alangli pen ilitum ethe chini chethan ponpo, lasi nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Alangliphan choro ri ni, alangli ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje, alangli ilitum Karbi arat aphan methang ajutang jupat nim rokom kepachingthur pon nangji pu penang an aningkan pen alangli kebor-i pon pening ingdeng 51, chuning kedamtang aningkan abangke Sertalin aningkan lo, lapen pening aningkan ingdeng 51 kechok, ilitum langdam pulote kedamtang penang an aningkan ke penang an bangso Karbi Riso Nimso Rong Aje sitame nangtalon bom vangbomlo. Seta halaso ahut ilitum penang an akedo kesung labangso arong aje kepachundetji aphan penang an akedo kesung lapuson ta dopo. Lasi alangli pen le than pachini pon nang, lapen non ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen ilitum ladak labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje along dak nangchijudun pen penang an kacheprek sitame thekpon longlo. Laso aputhak alangli President akehai alangli pen le bangso alamthe aputhak klardak pen than pachini pon nang. To. TV. To, pule do nang de ha. To, akehai, than pachini tha je, kedamtang aningkan ko-an ni pen la itum Assam alongri along festival, mate traditional festival pulote lahenlo ilitum henlo kevan nailo. Lasi hala kecheng pen vangbom vangbom pen halaso ahut keklem kedam lapen non Karbi Anglong Autonomous Council atum nangchijudun pen mate nangcherap chetodun pen ko-an kacheprek nangliphan pen kethekpon long. Laso alamthe aputhak than pachini pon ita. Lahelo Karbi Riso Nimso Rong Aje lake Karbi akhei mate arong aje lo. Lapen Karbi Riso Nimso Rong Aje amahang nangkapathek ke la Karbi akhei aphan chethe nangkangthun pusi pudam nangkokji. Lake akai Rong Inghi lapen alang jirpi jirpo atum kachelang pen, alanglitum angbong kachepidi pen, ove kimi atum aphan pini Karbi akhei kepachinghonji aphan, jutang jebar kepachinghon thekji aphan alangli kamathapon pen pini an abangke Karbi Riso Rong Aje 51 angdeng an ilitum nangtalon longlo. Lapen kangthun chimit mepin pensi 51 angdeng an nangkele. Penang an ahut, penang an aningkan itum penang an kesung keboi pholo. Tikuk temang pholo voiphit sita. Tikuk temang kesung keboi le do sita. Ilitum arjap hip pen Karbi Riso Rong Aje abangke nangtalon mo vangbomsi penang an 51 angdeng an nangkele. Labangke itum Karbi akhei chipindak dam ahut. Kalang. Athe non theklonglo Bharat adet along kevan nai angbong pen Karbi Riso Nimso Rong Aje ta isi lo. Lapen angthun chimit mepin pen nangtalon pulote Karbi Riso Nimso Rong Aje helo. Kalang. Lasi lalu neli pura mangtung abangke ahut pen ahut, apor pen apor Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Karbi Jutang Jebar Asong kesung angdeng kachetong nangdo. Ahut isi rat chari alam pen KCS aphan nangthakdak. Elong echet dolo. Kachelang ta chinso meme. Karbi arat atum aning punglo, Karbi arat atum aning oilo. Pen kadokave kethek kere atum seta nangpudun horlo. Isi akhei along jutang hini kethom pinchong nangne. Kalang. Pen Rong Aje hini kethom pinchong nangne. Laso atengsi nelitum Karbi Jutang Jebar Asong pasan chom hini angbong chingvai chingsaisi nelitum isivet nangdolo. Laso pen aphi puthot Karbi Jutang Chingthur Amei la terang klang thuklut lang. Si laso ahut sitame nelitum puthot isivet kevang thuji aphan chingvailo. Laso along ilitum choro dam nangji non kikhi bom Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akai Tuliram Ronghang. Alangli nangjedun thip lapen nangpudun thip je Rong Aje ke longvet nangji lapen Taralangso nangji. Jongsi Rong Aje hini kethom dokok pulote neke nangrap unde. Pen doji pulote Taralangso si do nangpo. Alangli nangjedun thip. Si laso isivet kedoji kevanji along keklem kedam nangcherapdun lake non CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Surjya Rongphar. Alangtum banghini aphan choro nangkokji. Si alanglitum la Karbi Jutang Jebar Asong aphan penang an ho-or nangkepidun alam ke Karbi Jutang Jebar Asong ke tengne kertang. Lasi non an abangke lahenlo, ahut isi abangke nelitum Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji aphan kachurum kachorek hiki aduli pensi kachurum nang. Kalang, kalang, ahok. Ko-an lo ne kesung. Seta non abangke ilitum kadokave Karbi arat atum thurpak labangso kachingrum akachesong nangtheklongsi. Pini dak ke rat chari lapen dhorom pusi ur-e pin pensi kachingsomlo. Kalang. Ningkan asek, ningkan ajang Karbi akhei pu an ke elong pachetong nangji pu amen pensi non Karbi Riso Rong Aje atum chetong. Laso ateng pensi pini Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen tame lakh kuti si atangka budget haiponlo. Lapen la anchot kula budget chot kali, Karbi Anglong Autonomous Council along kiki kekan officer atum pen chenglok. Kadokave labangso jakong orang nangkepidun abangke alang Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen chenglok, EM do-an, MLA kedo-an lapen kadokave rat chari asong atum aphan choro nangkok-i. Lalo isi abangke lapen anpar sitame akai tulun orang nangkabor-idun pen kai kai abang ilitum state government si kai sita longle. Sita penang pen abangke chuneng kedamtang Sertalin Karcho katalon ahut Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma alangli lamchak ketekang ateng pen kuti kethom atangka abangke Rong Aje apharman alanglitum state budget along ponlo. Lasi labangke choro nangkokji Assam government mate Chief Minister to Himanta Biswa Sarma aphan lapen choro lapen nangkokji akai Doctor Tuliram Ronghang aphan. Lasi neli thekdamlong abangke lahenlo, neli Karbi Jutang Jubat Asong kicheng arpu kedeng cheng ahut lake 1997. Halabangso ke neli hiki puta neli tangka thekanglo. Kangni vong nang anghoi ave. Sanam ma kadokave laso kacherap kachetong nelitum keklem kedam. A teamwork labangso kacheton ajok. Namai kangni nangji anghoi anta neli minta nang. Lapen neli thekdamlo abang lahenlo. Ilitum labangso Karbi Riso Rong Aje apharman kevangjilang arni abangke bihin amo sitame lapu-an akasiksak abang thekdamlonglo pusi neli matha. Isi alam angko nelitum nang-arjupon kangtung do. Je ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ilitum kachinghon nei CEM Doctor Tuliram Ronghang kechengsi arni la rong ketong arni la lama kangthur la KCS lama kangthur along pangdakpon je non kevangjilang aningkan abangke ilitum la Karbi Riso Nimso Rong Aje abangke Delhi arongsopi alongsi talonponji pusi pangdakponlo. Laso aputhak penang an arat atum abang dolo alam kachethan kachemungpon. Lasi laso alamthe aputhak nangli ahin pen klardak rat aphan than pachinipon dik tha. Keme aphanji ma, ma keheno aphanji ma. Keheno alam, ya, ya, ya. Alam ke ahoklo. Alangli jongjong aning kematha pen le labangso Delhi rongsopi along le festival bina mangko alam kali. Kali. Nelitum aphan ta lamdon nanghen. Kelangdam abangke lahenlo, ilitum jasemet pet abangke Karbi Riso Nimso Rong Aje lo tema. Kalang. Seta Karbi akhei akar-i lapen Karbi akhei akenangsot nei kopilo non. Labangke Article 244A. Kalang. Autonomous State. Laso Autonomous State kepalongji aphan Karbi atum angri isivet angdon isivet isi angtong chepadodam nangji Delhi along. Lasi alangli kipu abang lahenlo, lalo pulo tangte dak kaprek kaprek asong atum abangke asong hini kethom dokok pangrumpon ne. Even political party atum ta political party belek belek dokok. Pini akap isi a-party atum organize do, kaprek a-party atum dunde. Kalang, kalang. Lasi Karbi Riso Nimso Rong Aje hadak bidamsi jasemet pet abangke Autonomous State a-movement atomon pajapdam pamelo na. Kalang, kalang. Itum hadak Rong Aje chepaklangdam lonang. Itum Rong Aje Jutang do, Jubat do, Pindeng do, Sumpot do. Nilun do, Nelam do. Lahai netum chepareng nangpo. Lahai chepareng nangji pulote netum Autonomous State nangpinoi. Kali tin atum lahai Jutang Jubat aporom puthi virlap. Halaso abang chepaklang nangji aphansi alangli abang kamatha. Lasi laso kamatha along abangke neli ke ning aklong abang la-an si alangliphan kachoro pajirlo. Alangliphan keroji alamthe anta neli long thekthedetlo. Lasi neli kadokave Karbi arat aphan kachiningri abang lahelo. Labangso aputhak ke kaprek kaprek alam nangpaklangdunde si keme. Kalang, kalang. Athe lake ke Karbi akhei aphan kamatha si klemponji. Lake komane political ali aphan ta kali. Kali, kali. Komane jongjong ali aphan ta kali. Lasi kadokave Karbi arat atum jongsi nangchedondun hurlo pulo tangte, Delhi rongsopi along itum Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pen Hemprek kehang kachesong alam atomon abangke pon unpo abangsi neli abang ningke. Chorolo nangli nelitum aphan lapen News Fast kelang arat aphan klardak pen labangso alamthe aputhak than pachinipon thek apot. Neli mate reng mithur proklo. Ekdom laso alam karjulong pen ahoklo. Lapen mepiklo labangso asai keklempon lapen kedengpon abangke si chorolo.